Цӕрдӕг ӕмӕ ӕнӕзивӕг фӕсивӕдӕй хуыздӕр ма цы ис, ахӕмтӕ сты нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтартӕ. Ӕрхъуыды кодтой алыхуызон проекттӕ, адӕмы цард хъуамӕ чи фӕрогдӕр кӕна, ахӕмтӕ. Ныр та рамбылдтой ӕхца дӕр, цӕмӕй сӕ хъуыдытӕ сыххӕст кӕной ӕмӕ республикӕйӕн пайда ӕрхӕссой. Дзурын та уын уӕвгӕ дӕр ницы хъӕуы. Хуымӕтӕджы нӕ вӕййынц фестивальты фыццӕгты хсӕн. Пилиты Сабинӕ курдиатджын фӕсивӕды тыххӕй. Ӕрыгон мультипликаторты къорды уӕнгтӕ ӕрӕмбырд сты ӕмӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц регионты хсӕн сывӕллӕтты анимацион кинонывы фестивальмӕ. Ацы хатт ныхас кӕнынц националон мультфильмыл. Ацы хъуыддаджы та сӕм фыццаг ӕххуысгӕнджытӕ, бархионтӕ. Сӕ хӕс у кусынӕн тематикон ахуыртӕ ӕмӕ фӕстӕ байгом кӕнын, стӕй лекцитӕ саразын. Дети будут углублены Сывӕллӕттӕ арфдӕр ахуыр кӕндзысты ӕрмӕст мультипликацийы нӕ, фӕлӕ режиссурӕйыл дӕр. Базонгӕ уыдзысты ӕмӕ фембӕлдзысты бынӕттон режиссертимӕ, кинематографистты цӕдисы уӕнгтимӕ. Кӕд Цӕгат Кавказы фестиваль аразӕм, уӕд Дзӕуджыхъӕу та уыдзӕн йӕ сӕйраг центр. Зонгӕ дзы кӕндзысты адӕмты традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ. Коцойты Анжела у фӕсивӕдон проекты ӕппӕтдунеон конкурсы уӕлахиздзау. Уыд ноябры. Архайдтой дзы Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. 16 адӕймаджы дзы нымад ӕрцыдысты хуыздӕртыл ӕмӕ сын иумӕ радтой гранттӕ 4 милуан сомы бӕрц. Уыцы ӕхцатӕй хъуамӕ республикӕйы сӕ социалон проекттӕ сӕххӕст кӕной. В этом году Ацы аз компанийы разамонӕг ӕз уыдтӕн. Иумӕ цӕттӕ кодтам грантты проекттӕ. Мӕхи цӕстӕй уыдтон, фӕсивӕд сӕхи куыд рӕвдз кодтой, уӕлахизмӕ ӕмӕ хуыздӕр уӕвынмӕ куыд тырныдтой, уый. Фӕсивӕды цӕдисы фӕрцы къухы ӕфты бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Ӕрыгӕттӕн фадат ис сӕ курдиат ӕмӕ арӕхстдзинад раргом кӕнынӕн. Иннӕты сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Уый та пайдайаг у се ппӕтӕн дӕр. Конкурсы уӕлахиздзауты бӕрӕг кодтой ӕхсӕз номинацимӕ гӕсгӕ. Махъоты Мӕдинӕ конкурсы равдыста йӕ проект «Семейный фестиваль Бэби Бум». Ныридӕгӕн дӕр ӕй ӕнтыстджынӕй сарӕзта Дзӕуджыхъӕуы. Горӕты цӕрджытӕй бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыд. Сӕ цӕст ыл ӕрӕвӕрдтой жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ йӕ банымадтой хуыздӕртӕй иуыл. Мӕдинӕ цы хца рамбылдта, уыдонӕй фӕнд кӕны йӕ проект парахат кӕнын. Сейчас, получив грант, Грант райсгӕйӕ мӕ бон зӕгъын у, ӕмӕ мын кӕй фӕпайда уыдзӕн. Мӕ авналӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр уыдзысты. Ӕз ӕй зонын, фестиваль дыккаг хатт ӕнӕмӕнг арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн, уый. Бинонтӕ ӕмбырд кӕндзыстӕм, алы мӕй алыхуызон ахуыртӕ араздзыстӕм. Фестивалы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ ацы аз Уӕрӕсейы хуссайраг регионты хсӕн Цӕгат Ирыстон сси хуыздӕртӕй иу. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый стыр ӕнтыстдзинад у. Уыцы иу рӕстӕг фӕсивӕдмӕ фӕзынд конкурсмӕ цымыдисдзинад, ис сӕм социалон проекттӕ саразынмӕ тырнындзинад. Фидӕны фестивалы дӕр хъуамӕ хуыздӕртӕ уой ӕмӕ ноджы фылдӕр гранттӕ рамбулой. Пелиты Сабинӕ, Тинатин Музашвили.